Tākiritū te kotahitanga. Tākiritū te mana motuhake. Tihei mauri ora! There's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. The wind in our sails is kotahitanga. And with that, we will reach our destination. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. E te iwi Māori, I believe in our kotahitanga. I hope you do too. Pai mārire. E ko te tūī, e ko te tūī, e ko te hono o te kotahitanga ki te Kīngi Māori e takoto mai nei. E tū tonu mai nei te mana motuhake o te iwi Māori e tū tonu mai nei. E tū tonu nei te whare ariki o Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. Ko te kotahitanga o te ao Māori tōna tāhū. Ko te mana motuhake o te iwi Māori ōna poupou. Whiti ki te tika, whiti ki te ora, whiti ki te rangimārie titia iho au, au, au e hā. E rau rangatira mā, tēnā koutou. Nau mai ki tēnei pāhotanga motuhake, he mea whakahuihui mai i te rētotanga o te ao pāpāho Māori, a Whakaata Māori, Te Karere, Irirangi Wātea, Aukaha News, Tahu News, Te Reo o Te Uru, The Hui, Te Ao with Moana, Te Mata Reports, Tainui Live me nā reo irirangi Māori puta noa i te motu. Kia ahatia, kia poroporoākitia te Kīngi Māori a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. Ko te rangi tuatoru tēnei, ā, koinei te rā i tohua mai ai hei rā e eke mai ai te nīao, otirā, ko te whānuitanga o, o ngā iwi o te motu. A kāti i tēnei wā tonu kia whakawhiti atu tātou ki ngā kaikawe pūrongo huri noa i te marae o Tūrangawaewae, arā ko Kereama Wright, ko Julian Wilcox, kei te, mō te taha ki Aukaha, arā ko Te Kawa Paora, ko Te Ōkiwa McLean o Te Karere, ko Regan Paranihi o Te Reo o Te Uru. Rātou katoa kai tūrangawaewae i tēnei, i tēnei wā. Hoi anō, kia timata tātou ki a Julian Wilcox, kia whakawhiti atu tātou ki a ia ināianei. Julian, tēnā koe, mōrena. Ata māria ki a kōrua, tēnā rā tātou katoa e kite ana pea kōrua i te kaha tini o te tangata e pōui mai ana ki waho o te marae o Tūrangawaewae i āianei he tohu o te nui o te aroha ki a Kīngi Tūheitia e takoto tiraha mai ana, ā, i te nui anō hoki o te aroha o te iwi Māori ki te Māoritanga, kua tae mai, kua tae mai, kua tatū mai ngā waka, kua tatū mai ngā iwi. Arā, ko Te Arawa waka ihu ki te kei, arā, ko te iwi Mōrehu te Hāhi Rātana, arā, ko ngā iwi o Tainui me kī ki te au ki te tonga, ko Ngāti Raukawa, ko Ngāti Kauwhata, ko Ngāti Kerekere, kua tae mai anō hoki, ko tētehi o ngā iwi karangatanga maha o roto o Te Whare o Puhi, arā, ko ngā uri o Hine-ā-Maru, ko Ngāti Hine kua tae mai, e kite ana koutou ko te mātotorutanga kua petapeta mai i runga i te marae o Tūrangawaewae ka pōwhiritia, ka karangahia i roto i ngā miniti e haere ake nei. A Julian Wilcox tērā, me te kitenga ake i te mātotorutanga e tika tonu tā Julian, kua tae mai te tini ngerongero o te tangata, kua pango katoa te huarahi i te marae o Tūrangawaewae. I tēnei wā tonu, kia huri atu rā ki a Kereama Wright, koia tonu tētahi o ngā kaikawe pūrongo o Te Karere. Kereama, kai te pēhea, kai te kite i te tini ngerongero o te tangata kai muri i a koe? Āe rā e hoa, me pēnei pea te kōrero, Kīngi Tūheitia ki runga, Kīngi Tūheitia ki raro, tū mai te kāhui ariki, ko te paki o Matariki tēnei e kapakapa ana, e pōhiri ana i te iwi, otirā i te motu whānui ki runga ki a ia. I puta rā i a Julian te kōrero kei konei a Rātana me te aha, kei konei kei tōku taha ko Jacob Tobin i haere mai i Te Tai Tokerau rānō hei waha kōrero mō te Hāhi Rātana e taku tuakana. Kai te pēhea, otirā tō tātou Tumuaki o te Hāhi Rātana i te rironga o tēnei Kīngi o tātou? Āe. Kia ora, kia ora e tātou mā, e mātakitaki mai i tēnei hotaka, āe, tēnā koe e te tuakana. Āe, ka tae atu nei mātou o te Hāhi Rātana i raro i te karanga o tō tātou nei tumuaki a Manuao Te Koaha Mutunga Tāmau, ā, ka tae atu nei mātou ki te tūhonohonotanga i waenganui i a rāua anō hoki ki tō tātou nei Kīngi. Ā, ki te tīmatanga o a rāua nei tūhonohonotanga kia tīmatahia ai i ngā kōrero poropiti kia tukuna atu ai tō tātou nei Kīngi tuarua a Tāwhiao i te tau 1840 kia puta te kōrero kia whakakōtahi ai i a tātou, ā, kia whakakōtahi ai i a tātou i ngā whakapono, ā, kia īhoa tō tātou nei whakaoranga. Ā, hoi nō mai te tīmatanga ki tērā kōrero kia whakaputa, ā, kia tū herehere ai i a tātou i ngā whakaaro ki a tātou o Te Hāhi Rātana arā anō hoki ki te Kīngitanga, ā, kia tūhonohonotia i a tātou. Te tīmatatanga o tēnei tau i tū te kaupapa, aroha mai ki a Ned. Te tīmatatanga o tēnei tau i tū te kaupapa a Tākiri Tū Te Kotahitanga ki konei kātahi ka kawea ki Rātana, he aha te hiranga o tērā i tēnei wā? Mm. Well, ko tērā te kōrero matua o, o te hui nei, ā, ko te kotahitanga. Ā, ko tērā te kōrero kia whakaputa ai tō tātou nei Kīngi. Ā, hoi nō i te, ā, whakawāhia tō tātou nei tumuaki a Manuao, ā, e kawe atu ai e ia, he mea tohutohu ai tō tātou nei tumuaki ki tana rūnanga, e kawe atu ai e ia i ngā rua i ngā kaupapa. Ki tētahi i ōna kaupapa ko te kotahitanga. Hoi nō, ki a rāua anō hoki ki te Kīngi, ā, arā anō hoki ki tō tātou nei tumuaki i a Manuao, ā, he, he whakaaturangatia ai ki tērā hōhonutanga o te kotahitanga ki waenganui a tāua, tāua nei rōpū, te Hāhi, arā anō hoki ki te Kīngitanga. Taku rangatira e Jake e mihi ana koe i ēnei kōrero ākuni te iwi nei ka whakaeke atu ki runga i te marae ātea nō reira me tuku koe kia haere engari koira ā te ia o ngā kōrero e rongohia nei ki runga o Tūrangawaewae i tēnei ata nei ko Te Arawa ko Rātana ko Tūwharetoa otirā ko ngā iwi maha o te motu ko te Kāwana Tianara anō hoki kei konei ki te tuku i ōna roimata ki tēnei rangatira ki tēnei taniwha o tātou e tiraha nei. Āe, mō ngā, mō ngā rā e rua kua mahue ki muri, e tino whanga mai nei te motu whānui, ngā mātāwaka o te motu kia eke ki runga i te marae o Tūrangawaewae, kia mihia tēnei Kīngi Māori arā Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. I tēnei wā tonu kia whakawhiti atu tātou kia Regan Paranihi, kaikawe kōrero o te reo o te uru. Regan, E pēhea ana te wairua? Kei te pēhea ngā piropiro kātahi anō koe ka ū mai, ka peke mai ki runga i te waka, kei te pēhea ngā piropiro i tēnei hāora? Morena Tūmomo, otirā te motu whānui, āe, e paki ana te rā, e āio ana te whenua i tēnei ata, i te motu e kainamu mai ana ki mua i Tūrangawaewae i tēnei ata. Me te aha, hei āpitihanga ki te uiui uiara e Kereama, ā, kātahi anō au ka kite i te tumuaki o Rātana e hīkoi mai ana, e whanga ana ki mua, ā, me tōna ope taua. Nō reira, ā, ko Tūhourangi Ngāti Wāhiao tērā kua whanga mai ki mua i te aroaro o te tomokanga i tēnei ata. Ka mutu, ko te au o te tonga, ko te au o te tonga kua tae wawe mai i tēnei ata. I roto i ngā hāora o te pō rā, ā, ko Ngāti Toa Rangatira, ko Ngāti Whakatere, Ko Ngāti Raukawa anō hoki, ā, koirā me kī, te ope nunui rawa o te uru kua tae mai ki konei i tēnei wā tonu, ā, kia rīngi ngā roimata i mua i te aroaro o te Kīngi. Ā, e rongo mai ana koutou i te pāoro o te reo o Rātana i tēnei wā tonu e whakariterite ana kia, kia tomokia te tomokanga i tēnei ata. Nō reira, e rongo ana i te tau, i te tau me te mahana, ā, ahakoa te pouri e rongo ana i te āio. I waimaria tātou kei he rangi ātaahua ki reira i tēnei rangi, ā, kāri i te ua. Regan, tēnā koe i ēnā whakamārama. Heoi anō, kia hoki atu tātou ki Tūrangawaewae, kei reira te kawa pāora e whanga mai ana, te kawa pāora nā Aukaha. Mōrena rā! Mōrena, mōrena koutou. Pehea? Kei te pēhea koe, kei te pēhea otirā kua whakamāramatia mai ētahi o nā kairīpoata i tēnei wā, ā, he rangi ātaahua ki reira, te tini manomano kua tae atu ki Tūrangawaewae Marae. Ā, ko wai mā ētahi o nā tāngata kua kitea e koe? Ā, kua kitea au, ā, āe, te tika hoki o ērā kōrero, te maha hoki o ngā tāngata marū pai ana te rori nei, ā, ki waho i a Tūrangawaewae Marae i tēnei wā, ā, kua kite au, ā, i a Rātana Pā kua tae mai, ā, kua tae mai, ā, rātou, ā, ki te tautoko i tēnei kaupapa. Ētehi o ngā uri o Ngāti Tūwharetoa hoki o roto o Taupō-nui-a-Tia kua tae mai, kua tae mai hoki, ā, ngā rangatahi o Tauhara College ki tēnei o ngā kaupapa. He pai te kite i te hunga rangatahi e, e kaha tautoko nei i ēnei kaupapa, e whai nei i ngā tikanga a kui mā, a koro mā. He ātaahua, he ātaahua. Ki te au kai muri i a koe, ko Te Arawa tērā e eke ana, e whakaeke ana ki runa i te marae i tēnei wā. Hoi anō, i tēnei rangi, kei te tatari ki a Ngāi Tahu ki taku nei mōhio, e, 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 ko hei apōpō pea ko Ngāi Tahu, nē rā, ko Te Arawa, ko, ko Rātana, kua kī atu koe ko Rātana. Ko wai, ko wai mā pea ētahi o nā, nā māngai, ā, o ka, nā māngai mai te kāwanatanga mai i tu atu i nā iwi, te kawa? Umm, i tēnei wā e hāngai ana ki te kāwanatanga, kāore anō au kia kite i ngā hunga, ā, ā, o te kāwanatanga kua tae mai i tēnei rā, engari kua kitea, ā, i ō tātou rangatira ki roto o ō tātou iwi, ā, ā, i kōrero atu au ki ētehi o ngā, o ngā taitama tāne kei roto, ā, nō Rātana Pā, ā, ka tū, ā, Kāmeta, Kā, Kāmeta Manuel, ā, hei māngai mō rātou ki runga i te pae, ā, ki konei ki Tūrangawaewae Marae, ā, kua kite hoki au i ngā uri, ētehi o ngā uri o, o Te Arawa kua tae mai ki te tautoko i tēnei kaupapa, ā, me te miharo hoki o te, o te makiu tāngata kua tae mai, ā, kia, kia, kia aha, kia mihia, kia poroporoākihia, kia tangia tō tātou Kīngi. Āe, te kawa paora tērā o Aukaha News. He mea whakaemi, he mea whakakotahi mai tēnei pāhotanga i te rētōtanga, te whānuitanga o te ao pāpāho Māori. Ko Te Karere, koia te mātāmua, koia pea te tuakana o ngā, o ngā kaupapa kua huihui mai nei i tēnei haora, ā kāti ko Te Ōkiwa McLean kei reira e whanga mai ana ki te kōrero mai ki a tātou. Te Ōkiwa, kua toru rā te motu whānui e whanga mai nei Ā, kia eke ki runga i te marae o Tūrangawaewae, kei te koropupū tērā wairua ki kō atu i a koe, koirā te wairua e rangona whānuitia ana i tēnei hāora? Tika tonu tēnā pātai, tūmamao e koropupū ana te wairua i konei i Tūrangawaewae i tēnei wā nei. Kei konei au, kei te tomokanga, kei te waharoa e tū ai na, e kite nei au i ngā māngai o te whare ariki o Te Heuheu, o Rātana Pā anō hoki, I tēnei wā nei e rongo ana ahau i te reo o Napa Ōtimi, ā, tētahi o ngā māngai o te whare kāhui ariki o Te Heuheu, e whakahau nei a ta i ngā iwi, i ngā mātāwaka e whakarite nei, e whakatika nei ki te whakaeke atu ki runga i te taonga o te mate a Kīngi Tūheitia e tīraha mai nei ki te mahau tārearea o tōna whare o Mahinārangi e tū ake nei. Nō reira, e te hoa tumamao tika tonu tēnā pātai, E rērere ana te wairua kaniāwhea i konei, te wairua pōuriuri, ā, engari, ā, kite mai nā tātou, e eke ana te kōrero a te Kīngi Māori, arā, Tākiri Tū te kotahitanga, Tākiri Tū te mana motuhake anei, ā, te kotahitanga anei te mana motuhake e whakaeke, e whakaeke atu nei ki runga o Tūrangawaewae. Ā, te Okiwa, Okiwa McLean atu i te waharoa o Tūrangawaewae marae. Ā, i tēnei wā tonu kia mōhio mai koutou i tū tētahi hui nui inanahi rā ki roto o Waipapa Taumata Rau, arā, ko te hui e āta whiriwhiri ana i te huarahi nā te Kīngi tonu pea i whakatakoto ki mua i te aroaro o te whānuitanga o te ao Māori, arā, kia tākiritū te kotahitanga. Ana, i tae, tae atu rā A Tami Iti o Ngāi Tūhoe ki te marae o Turangawaewae, koia tonu tētahi o ngā kai karanga o tērā kaupapa ki Waipapa Taumata Rau, kei reira ia me Julian Wilcox. Ā, kia ora mai rā, he rā anō, he kaikōrero anō, engari ko taua hui rā anō kei taku taha. E kite ana koutou i te tangata kāore take o te whakahua i te ingoa, ko te mata anō e whakamōhiotia ake ko wai. Ko Tamaiti e mihi atu ana ki a koe. Ā, mōrena, mōrena. Ka aroha rā ki te Kīngi, nē? Ka aroha rā. Anō, e mōhio ana tātou, e kore e taea e tātou tēnei mea o te mate i te karo. Ā, hoi anō, ka aroha ake anō ki te whānau, ki a au tonu, ki a Tainui, ki a Waikato, i tēnei mate o te Kīngi. Hoi anō, he huarahi anō pea hei whakaaro i tērā ka ahu pēhea te āhuatanga o te, me kī rā ko wai tērā. e whakakī nei i tōna tūranga. Nō reira, hei whaiwhai ake i tērā kōrero, Āe, āe. ki ō whakaaro mā wai, ko wai te, ko wai e kōrerohia ake nei? Ā, ka, ka tika tonu mā te motu anō rā hei kōrero. Ko koe te motu, nō reira he pēhea nei ngā whakaaro o Tame-iti? Ā, hoi anō, kei, ko, ka, kei te haere nā kōrero, nē, kei te haere nā kōrero, kei te rere nā kōrero e roro ana ōku nā tarina, ā, hoi anō, tērā pea i te āhuatanga o nā whakanekeneke o te ao o nāianei, ki nā pēhitanga, nā whakawhiutanga, koia tērā e kaha ana ki te, ā, ki te kōkiri i ngā kaupapa o, o te motu. Ā, ko Tūheitia tērā. Ā, koirā anō te, i tū māro ai ki tērā whakaaro, ka, kātahi anō ka rono au ki ōna whakaaro, ā, ā, i, i roto i te wā poto, kātahi anō au ka rono i tōna reo. Anō, ka, ka aroha anō. Hoi anō, waiho anō mā te motu hai kōrero. E rongo ana au me te pai o tēnā karo, engari e rongo ana au i te wairua o tērā kōrero. E kara e Tame, i mōhio rānei koe ki te Kīngi? He wā anō rānei i noho tahi kourua ki te kōrero, ki te wetewete i ngā kaupapa o te wā, i ngā take o te wā? Karekau noho āku, kāre noho. E tūtaki ai e māua i ngā huarahi hīkoihia i te, te, i te wā whakamutuna i ahau i a Heitere i ngā marama e mahu ake nei rā. Ā, heoi anō i te whai haere tonu te taha i a au, kai noho ā māua kōrero ki a māua. Āe. Pātai whakamutunga e kara e Tame, kua tae mai koe, kua tae mai te tini tangata titiro, kua tae kē mai wētahi, nē? Me te, me te iwi nui e haere mai ana, e haere mai ana. Ki ō whakaaro, he aha tēnei tohu, te ao Māori tēnei hui tahi nei ki te tuku i te aroha ki a Kīngi Tūheitia? He aha te tohu ki ō whakaaro? E, tēnei te tohu e kaha ana te, tērā, te ngākau o te, o te, o ngā iwi o te motu. Ā, i te aro nui mai ki tēnei āhuatanga o te tū o Ngāi Tahu e te Māori. Ā, kia whai raro i te maru o, o, o te Kīngitanga. Ā, hoi anō, He uri au ki tērā, ki, ki a Wiremu Tāmihana te tarapīpī. Ā, ko ia te, te tangata i whakaaro, ā, i whakaaro ai ki tēnei. Koinei pea te huarahi hai, hai whai mā tātou. He pai tonu tēnei, tēnei, tēnei take hai kōrero anō mā te motu. Me taku mōhiohio, tērā Tūhoe te haere mai i te rā āpōpō me tētahi wehenga o Tūhoe te haere mai i te Tūrei engari kua tae mai koe i tēnei rā. Nā te aha i pērā ai? Āe, kai konā au e hoa, Mōhio koe i a au, kai konā te taha i tōku, i tōku waka uri mai, mai Maketū ki Tongariro. Ko hau anō tēnei Ngāti Whakaue. Ai, ai, haramai nei konei nā, ā, hoi anō, waiho anō taku Tūhoetanga mā, mā rātou anō, a hīkoi mai, ko hau anō tērā, ā, āpōpō tērā, ā, hoi anō te tikanga, ā, ka tū, ka haramai au ki taku taha Tainui, nā, hoi anō nā wāku nā hui i roto i a Tāmaki Makaurau. Ā, ka, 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 ka whakaaro me whai mai au i taku ārawatana, anei au e tū nei tēnei rā. E tū nei tēnei rā me te mihi atu mōu, i whai wāhi mai ki te tū mai koia au, ināianei tēnei ka mihi atu ki a koe. Ā, mōrena. Mōrena, tēnā koe. Ko Tame Iti tērā, me ōna whakaaro e pā ana ki tēnei hui nui o te motu. Tēnā koe Julian, kōrua ko taku whanaunga nō Te Rewarewa, he uri hoki nā Te Purewa. Te āhua nei ko Tūhoe i tae mai inanahi nei, pau te marae inanahi nei, i tēnei rangi ko Tāme Iti, ai āpōpō me te Tūrei, ko Tūhoe anō tērā ka whakaeke i runga i te marae. Hoi anō, inanahi rā tūmamao i tae atu ētahi ihu taniwha o te motu. Ko wai mā rātou? Āe, ko te kāre pea te motu i whakarongo ki ngā tohutohu a te Kīngitanga. Inā hoki, ko te wha, ko tētahi o ngā wāhanga nui o ngā manuhiri i eke ki runga i te marae, ehara nō Tainui, nō iwi kē atu, i tae mai, tae atu rā hoki te, te pirimia o te motu, kei te pai tēnā, engari arā ētahi o ngā, o ngā rāwaho o Tainui waka i eke ki runga i te marae inanahi rā, engari e rongo ana i te, i te manawanui o te iwi ki tō rātou Kīngi, ki tō tātou Kīngi inanahi rā, me te mihi nui ki a Tainui waka mō tā rātou whakapau werawera kia āta whakatau mai nei i ngā manuhiri tuarangi o te motu. Kāti i tēnei wā tonu kia huri atu tātou ki Te Ōkiwa McLean, kei reira ia ki te taha o Te Paki o Matariki kei te kēti rā. Te Ōkiwa, he aha ngā tūāhuatanga? Kia kotahi te horanga i te whakapapa. E hoa tūmamao katahi anō ka puta, ka rongohia te reo o Rāhui Papa Māngai o te Kīngitanga e whakahau nei i te motu, ā, ko i ngā whakanekeneke ko wai ngā iwi e whakaeke atu nei ki runga i te marae ki te tuku i te roimata i te hūpē, ā, ki te Kīngi Māori ka ngaro nei, ā, ki taku nā mōhio ko te reo, ā, ko te reo o ngā, ko te reo o te Hāhi Rātanga tērā ka whakataki ake, ka wāhi ake, ā, ko te whare ariki o Te Heuheu hoki, tae atu ki te ure tārewa o te whare tangata, arā a Ngāti Pikiao e kawe mai rā i tērā o ngā kuia mōrehu kuia, a, a Kawekura, tērā kuia, anei, e rongoro nei koutou i ngā reo o te Hāhi Rātana, nō reira, kia whakatahuri ake tātou ki tērā. Are we clear? Āe, ko te Hāhi Rātana tērā, ko te pēne o te Hāhi Rātana tētahi tūāhuatanga kua roa e kite nei ki te marae o te motu ki Tūrangawaewae, ko Joe Harawira Kua haramai nei mō te taha, ki taku mōhio, ki te taha o Ngāti, Ngāti Awa, ki te waka o Mātaatua. E kite nei tātou i te parekawakawa o mate, kua uhia nei ki tēnā, ki tēnā. He tohu i te, i te nui o te, o te whakaute, te motu, tō tātou Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia. Me te aha, Peata, ko tērā, ko te kāwai whakapapa, te tino, te tino pūtake o te Kīngitanga me te, me, me te Hāhi Rātana, inā hoki, ā, he whakapapa, he whakapapa tō te, ā, tō te upoko o te Hāhi Rātana, he whakapapa anō hoki tō te Kīngi Māori e Tūheitia, e kitea ana te hononga ki waenganui i ērā kaupapa e rua nei. Āe, me te aha, ā, ko ērā kaupapa e rua, He, he māngai mā tātou te iwi Māori, he māngai mā ngā hāhi, he māngai, ā, he tohu o te whakakotahitanga i waenganui i a tātou katoa, ā, me, koirā hoki te āhua kei te kitea i tēnei rangi, he, he kōrero i tohua e Kīngi Tūheitia kia kotahi mai tātou i raro i te maru kotahi, i raro i te kapua kotahi, i raro i te kaupapa kotahi, nā, koirā tonu te āhua kei te kitea i tēnei rangi. E me te aha, ana, ko te kāhui iwi tērā o Te Arawa waka, o Tūwharetoa, me te mōhio anō hoki kua toru rā te ariki o te whare o Tūwharetoa, a Tumu Te Heuheu, e whanga mai nei kia mihia tōna hoa taumuri, kua roa nei rāua tahi e huri haere ana i te motu ki te āta whakakotahi mai i ngā iwi o te motu. Me te aha, i tēnei tau i kite nei tātou i te Kīngi Māori me tana kaha whakaputa i ngā kēti o te Kīngitanga, kia haere atu rā ia ki te, ki mea rohe, ki mea iwi, ki te āta kōkiri i te kaupapa o te kotahitanga ki waenganui i ngā iwi, ana, ko tae mai, koinei te hua o tāna mahi, arā, te puta i ngā kēti o Tūrangawaewae, te whakakotahi mai i te iwi Māori. Nā, i kite au i ētahi o nā kanohi i waenga i te, i te whakaminenga kua tae atu ki reira, ko Tākuta Ken Kennedy tētahi nō Ngāti Rangiteaorere, he māngai ia mā ngā, mā te, mā te mea o, o Te Arawa. Ētahi atu kua tae atu nō Te Arawa, ko Ngāti Rangiwewehi e mau nei ō rātou pākete, ko Tūhourangi hoki kei te kite. Ā, hoi anō ngā iwi katoa, ā, i nanahi rā, i tae atu ko Tainui, ko Waikato-Tainui, te waka o Waikato-Tainui, ā, i tēnei rangi, hei āpōpō, hei te Tūrei me te Wenerei hoki, ko ngā iwi, ā, mai te motu whānui, ā, ka whakaeke i runga ki te tuku i te hūpē, i te roimata, ā, ki a Kīngi Tūheitia. Āe, ko Kawekura Mahuta anō hoki o Ngāti Pikiao, ā, kai te haria mai, i te hupe, i te roimata, i te tangi e kōrerotia nei, ko ngā kai o te aroha tērā e kōrerohia nei. Ana, kei te kite mai tātou ko te huhua noa atu o ngā iwi o te motu. E ai ki ngā kōrero kua wānangatia te ekenga mai o ngā iwi o tēnā takiwā, o tēnā takiwā, o tēnā takiwā, ehara i te mea koinei te whānuitanga o ngā mātāwaka ka eke ki runga i a Tūrangawaewae hei ngā rā kei mua tonu i te aroaro. Ki taku mōhio, ko taku rahi o Te Tai Tokerau tērā ka huihui mai nei te pō nei ki te whakarite, whakataki tētahi perēne e pai ai tā Ngāpuhi eke ki runga i a Tūrangawaewae marae. Ki taku mōhio ko Ngāti Hine ko tae mai te rā nei, ko ngā māngai o te Hāhi Rātana, me te huhua noa atu o ngā iwi o tēnā takiwā, o tēnā takiwā. Na, kua whakaritea ko te waru karaka i te ata, ko te rua karaka i te ahiahi, te wā kia whakaeke ai nā iwi, nā ope ki runa o Tūranawaewae marae. Koirā pea te take kai te kite tātou te tini manomano kua tae atu ki rei, me taku whakapae kai kō atu i te I te 1000 pea kua tae atu ki reira i te ata nei ki te tuku roimata. Āe, kaumātua mai, ruruhi mai, mātāpūputu mai, matakai kutu mai, tamariki mai, pēpē mai, kua tae mai katoa te motu ki runga o Tūrangawaewae. Nā, me te aha, koinei tētahi tūāhuatanga kua kaha kitea i roto i ngā rā kua hori, arā, ko ngā hūru, ko ngā ruruhi o Tainui waka e whakakotahi mai nei ki te whakatau i ngā manuhiri tūārangi tirohia ngā pikitia. Kei reira te tohu o te kotahitanga i kauhautia rawatia e Tūheitia nōna i te mata o te whenua. Ai, ko Tame Iti, a wai atu, a wai atu. Katoa o rātou e tatari rangimārie mai nā. Me pērā pea te kōrero, ehara i te mea kei te kite i te, i te riri, i te nguha rānei, engari ko te, Ā, ko te tatari i raro i te wairua a Rangimārie, ā, me te aha ko Ngāti Tūmātauenga, ā, kua tae mai nei, me pērā ka tika. Ka hoki aku mahara i te wā, te uhunga o te Ariki nui, ā, i, i uru mai te, te ope tauā ki te āwhina i a Tainui waka i roto i tā rātou mahi, ā, manaaki, ā, i te huhua noa atu o ngā manuhiri. Ki taku nei mahara hoki, ko rātou hoki i awhi i te hunga i kawe atu i a Kahurangi Te Atairangikaahu ki runga o Taupiri i tōna tangihanga. Me te mōhio i te uaua hoki me te takahi i tērā ara ki runga o Taupiri. Hoi anō, ko rātou ko tētahi karapu rīki pea i kawe atu i a ia i tōna tūpāpaku ki te tihi o te maunga. Ai, koia ngā pikitia whakapaoho mai ana i te reo o te uru, o Aukaha, o Whakaata Māori, o Te Karere Te Reo Tātaki, Te Mata Report, The Hui, katoa o ngā. kaipāpāho Māori o te motu kua whakakotahi mai ki te, ki te kawe i tēnei kaupapa, ana, kai koa atu i te, te toru, te 4000 rānei ngā tāngata kai, kai te kēti rā, kai te paki o Matariki e, e whanga atu nei ki te reo pōhiri, ki te ringa pōhiri o Tainui waka i tēnei hāora. Nā, ko Tūrangawaewae marae, te kōrero Tūrangawaewae, te marae o te motu, te marae i whakatūria e Te Puia i ōna rā nei, kia whai kāinga tēnei kaupapa o te Kīngitanga. E kore kāhore ka rere ngā kōrero mō te hui tuatahi i tū ai te Kīngitanga i roto i te 100 tau kua mahue ki muri, ka kōrerotia te hui nui i Pukekawa ki roto o Ngāti Tūwharetoa, ka kōrerotia te whakawahinga o te Kīngi Māori tuatahi a Pōtatau Te Wherowhero, me te ātaahua hoki o tērā tūāhuatanga ka whakatakotoria ēnā kōrero katoa ki te marae ātea. Hei whakarongotanga ake, hei mātakitakitanga ake mā te motu. Me taku mōhio, Tumamao, ā, ko Taupo te wā i tū ai a, a Pōtatau Te Wherowhero te tuatahi i te wā i tohua ia hei Kīngi mā te motu whānui. Ā, i te tuatahi whakahētia i taua tono, ā, hoi anō, kātahi ia ka whakaae, nā ka tū ia ko Pōtatau Te Wherowhero te tuatahi, te Kīngi tuatahi, ā, a te motu. Eh, ko ia. Taku mōhio ko te, ko te tino o Ngai Tūhoe. Tino o Ngai Tūhoe, Stan Walker, ko tae mai. Tētahi atu o nā tino, nē? Ai, ai, ai. Ia rā ka tau mai a, a Ngai Tūhoe. I te, tau mai a Ngāi Tūhoe i te wā, i te rā i whakaritea mō Tainui waka. Āe, he Tainui ia ināianei, he Tainui a Pou Tēmara. Āe, i hokona whare ki Hamutana, nō reira, kua whakatangata whenua ia ki roto o Tainui. Nā te āhua nei ko tatari te, te huna pōhiri kia pōhiritia nā manuhiri ki runa o Tūrangawaewae. E kore pea e roa. Āe, kua tae mai tātou ki te wā e tōna tikanga ka whakaeke ngā iwi ki runga i te marae o Tūrangawaewae. Engari ana, e kite ana tātou i tēnei tū āhuatanga nei, ko te, ko te iwi Māori, ko ngā kuia, kua tae mai nei i tēnei ata, me ngā iwi o te Moana-nui-a-Kiwa anō hoki. Ehara i te mea koinei tētahi tangihanga nui mō te ao Māori nahe anō, engari ka pāoroorotia tēnei mate ki ngā moutere katoa o Te Moananui-a-Kiwa. I tērā wiki i te, i te, te Koroneihana 18 a Tūheitia i tae mai ai ngā tino ariki, ngā whare ariki o Te Moananui-a-Kiwa, ko te, ko te Kīngi o Tonga tērā i tae mai, Ko ngā ariki a o Rarotonga, o Tahiti anō hoki, tērā i tae mai ki konei ki te marae o Tūrangawaewae. Ko te kuia tērā, Mamae Takerei. Ka hua nei kua tīmata te reo karanga. I a tātou e mātakitaki ana i tēnei tū āhuatanga ka huri atu pea te titiro ki ngā rā kei mua tonu i te aroaro nō nanahi rā anō i puta mai ai te kōrero a Che Wilson koia tonu te māngai o te rōpū o te 12 ko te poari, ko te kāhui tohutohu i a Tūheitia, me te kōrero rā anō ka tīmata te wānanga haere. i te anamata o tēnei kaupapa o te, o te Kīngitanga. Ko te, ko te Tūrei, te rā ka noho ngā rangatira o te motu ki te āta tohutohu ko wai ka noho ki te torona tapu, ki te ahurewa tapu o te whare ariki o Pōtatau Te Wherowhero, a Ngīra Simmonds, ka mihi atu ki a ia i runga anō i tōna tino ū ki tana tūranga hei māngai matua mō te Kīngi, i rongo ana ngā kōrero nōna i te marae o Tūrangawaewae inanahi rā, ka rongo i te taumahatanga hārukiruki, nē? Heoi anō, kua tīmata te reo karanga, nō reira kia whakawhiti atu tātou ināianei ki Tūrangawaewae Marae, a ki te mātakitaki i tēnei pōhiri whakahirahira nei arā te rangi tuatoru o te tangihanga o Kīngi Tūheitia. Tenei ka whakatau. Ngā iwi o te motu e waiūru nei! Kāwana Tianara e waiūru nei! Ko te mana motuhake e waiūru nei! heu e wawuru nei! Ko te Hāhi Rātana e wawuru nei! Ko ngā iwi o te motu e wawuru nei! Ko Kāwana Tianara e wawuru nei! Ka mana motuhake e wawuru nei! Whakataia mai ki te urunga, ki te maunga, ki te takotoranga takoto i te wā. Wahau ka mate, ka mate, ka mate, ka mate. Tēnei te tangata huru, huru nāna i tiki, whakahiti te hupane, hupa, hupane, kapane, hiti te te tumu heuheu e wawuru nei. Te Hāhi Rātana e wawuru nei. Ngā iwi o te motu e wawuru nei. Kāwana Tianara e wawuru nei. Mana motuhake e wawuru nei. Whakataia mai ki te urunga, ki te maunga, ki te takotoranga takoto i te wā. Ka mate, ka mate, ka mate, ka mate. Tēnei te tangata I tiki mai whakahiki te Hupane, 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 hiki te Te tumu heuheu e wawuru nei. Te Hāhi Rātana e wawuru nei. Ko ngā iwi o te motu e wawuru nei. Ture tārewa e wawuru nei. Kawana Tianara e wawuru nei. Ko te mana motuhake e wawuru nei. Kia rite! Whakataia mai te waka ki te urunga, ki te moenga, ki te takotoranga takoto ai te wā. Ka mate, ka mate, ka mate, ka mate. Tēnei te tangata huri, huri nāna i tiki mai whakawhiti te rā. Āe, ko te tini ngerongero o te tangata. Ana, e kitea ana i ngā whakaahua e hoa mā anō te ātaahua o tō tātou ao Māori. Tō tātou ao Māori e karapinepine mai nei, e, e, kua kotahi mai nei ki te tuku i te maimai aroha, i te poroporoākī ki te Kīngi Māori kia tūheitia. A kāti i tēnei wā me whakawhiti atu anō tātou ki a Kereama Wright kei tōna taha te Kaikōmihana ā-Iwi o mua, a Meng Foon. E hoa kei konei kei tōku taha ko te koromatua o mua o Tūranga-nui-a-Kiwa ko Meng Foon e te rangatira. He aha ngā whakaaro, ngā maimai aroha ki tēnei Kīngi kua riro nei? Āe, aroha ake ki te whānau o Kīngi Tūheitia mō tōna wehenga atu. Ā, o mua kua haramai ia ki te tautoko ki a mātou i Te Tairāwhiti, ki ngā momo hui, ā, ahakoa te iti, te rahi, ā, kua tae mai. Ā, ko tōna mana, ā, he whārikihia mā tātou, ā, nō mātou te whiwhi, nō mātou te waimarie. Ā, he, he rangatira te rangatira, he āriki te āriki, ē, kei raro i te korowai o te Ko whakakotahitanga. Mai rā anō mātou nō Ngāti Porou e haramai ki koneki, ki Tūrangawaewae, ko Tame Te Maro, ko Whaea McClutchie mā, ā, ko te kaupapa ko te whakakotahitanga. Koirā te mea nui. Kua roa koe e kōkiri ana i tēnei kaupapa o te kotahitanga o ngā iwi katoa o Aotearoa. He aha ō whakaaro ki tana kōkiri i tērā kaupapa tākiri tū te kotahitanga i waenga i Aotearoa i tēnei tau otirā i ngā tau kua taha ake nei? Kōkiri tonu, kōkiri tonu, nā te mea He kaupapa nui tēnei e pūmau ai tātou ki tēnei whakaaro mō ake tonu. Kaua e tītaha, nā te mea kei te noho tātou ahakoa he tangata whenua manuhiri kei Aotearoa, he whenua taurikuri, he taurikuri mā tātou. Taku mōhio i whai wāhi atu koe ki a Te Atairangikaahu, he aha te momo o Kīngi Tūheitia hei kīngi? He nui, he nui, he nui tēnei. Ko tōna, ko tōna mahi, te mea nui ki a au, ka nohi kitea. Hei, haere ki ngā tōpito o tātou whenua, ki te Tairāwhiti, ki te Waipounamu, ki te Nōta, ki te Uru, āe. Ka whai wāhi ia i ngā kaupapa nui me te tautoko i ngā mahi nui o Ngāi Māori kua tutuki pai e whakarewatia ngā kaupapa kei waenga tātou. Koirā te pai. Taku rangatira e mengemihi ana ki a koe i a tāua kōrero, otirā, a tēnei kaupapa Ā, tēnei mate kei runga i a tātou, tēnā koe. Ā, kei te kite mai koutou e te iwi ākuni, te iwi ka whakaeke ki runga o Tūrangawaewae marae, koinei te rangi tuatoru o te tangihanga o Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero me te aha ko Te Whakatōhea tēnei, ko Te Arawa tēnei, ko Rātana anō hoki tēnei e whakaeke atu ana ki runga ki te marae ātea i tēnei ata nei. Āe, ko te Kaikōmihana o mua o Te Kāhui Tika Tangata arā ko Meng Foon. Ko tētahi tūāhuatanga i kite ana i tēnei ata tonu nei, ā, ko te kaha tau mai o ngā iwi o te motu, ngā iwi kua whai hononga atu ki te Kīngitanga. Tērā muka here tangata e kore e motukia, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Ko tētahi tūāhuatanga tērā kua kite i te ata nei, arā, ko Ngāti Kauwhata kua eke mai nei ki runga o Tūrangawaewae marae. Ko Regan Paranihi o Te Reo o te Uru tērā e kōrero ana ki a Anaru Himiona. Morena tātou te whānau, kua eka pahi mai te uri o Ngāti Kauwhata, Anaru Himiona. Tēnā koe e te whanaunga. Tēnā koe. Morena. Tēnā, kōrero mai, i haramai koe i hea i tēnei ata? I haramai mātou i Kawakawa, i ngā marae Aorangi me Kauwhata me Te Iwa, i te ata nei. Tēnā kōrero mai, he aha te hononga o Ngāti Kauwhata ki te Kīngitanga? I tua atu i te whakapapa i ngā wā o mua i noho mātou tūpuna i tēnei pito o roto o Waikato i mua i te heke ki tēnā pito i te tonga. Hoi anō, i ngā, te heketanga o mātou tūpuna i hokihoki tonu mai o mātou kaumātua ki te tūhono i ngā whakapapa me ngā kaupapa ko te Koroneihana, te poukai, ēnā momo āhuatanga. Nō reira, kua pēhea rā, kua. Kātahi anō koutou kua tūhonohono mai ki te Kīngitanga i roto i ngā tau kua pahemo nei. Tēnā kōrero mai mō taua hokinga mai ki te ūkaipō me kī. Āe. I tīmata pea i ngā kaumātua i ngā tau 70, haere mai rātou ki te tono mō tēnā tino kaupapa kei waenganui i a mātou ko te whakatū anō i tō mātou marae a Te Iwa, kua ngaro ki te pō. Nō reira, i hoki mai ngā kaumātua i taua wā, i a Te Ātairangikaahu, nāna i tuku mai ngā kōrero kia tika te whakariterite, kia tika te whakakotahi, kātahi ka hoki mai. Nō reira, mō koutou o Ngāti Kauwhata, he aha rā te ōhākī o te Kīngi ki a koutou? Ko te whai atu rā hoki ngā tapuwae o tana whaea ki waenganui i a mātou, ko te poukai tata ki a mātou kei runga o te marae o Poutu, o Whakatere, nō reira ka whakawhāiti mātou i tēnā pito ki tēnā marae. Maha ngā wā i tae mai a Te Arikinui, i whai atu rā a Kīngi Tūheitia, taua hūmārie hoki, me te whakakotahi, te whakangāwari hoki ki a tātou iwi. Rawe, tēnā koe te whanaunga, ngā mihi. Tēnā koe. Regan Paranihi tērā o Te Reo o Te Uru e kōrero ana ki a Anaru Himiona o Ngāti Kauwhata. I tēnei wā tonu kua tae mai ētahi o ngā kaitorangapū o te motu ki runga o Tūrangawaewae. Ko Ngā Kākāriki anō hoki tērā tētahi o ngā rōpū torangapū kua tae mai i te rā nei. I kōrero atu a Julian Wilcox ki tana tuahine, ki a Huhana Lyndon. Rā noa atu ngā hononga ki ngā iwi, na ko tētahi hononga nui ki te iwi o Ngāti Hine, mai, mai, mai kei taku tahi āianei a Huhana Lyndon. Kua haere mai hei Ngāti Hine i te rā nei, Hine Amaru tēnā koe. Tēnā koe e te tungāne. Kua tae mai koe i runga i te aroha nui ki a Kīngi Tūheitia, engari kua haere mai hei Ngāti Hine. He aha Ngāti Hine haramai i tēnei wā tonu ake? Ā, ko mātou a Ngāti Hine, rua ngā pahi ki muri nei, ā, te kawe ake te ārahi i te Kāwana Tianara. Ā, te awhi i a ia, me kī, te kawe i te aroha o Ngāti Hine iwi, ā, me kī, kei konei tonu, tērā pea kei konei a Waihoroi ināianei, ā, hei kaihautū i te waka, ā, o Ngāti Hine, engari tōna tikanga ko te mea nui ko te aroha, ā, e hotuhotu ana te manawa ki te kāhui ariki, ki te iwi Māori tonu. Me te mōhio iho a Kīngi Tūheitia heke iho ia i a Rongopātūtaonga, ā, ko te taha anō hoki tēnā ki a, ki a Ngāti Hine. Arā noa atu ngā honohononga o te iwi ki te Kīngitanga, nē? Mai, mai, mai. Āe, ā, he uri ahau i a Hēni Ngarino, i moe i a Maihi Kawiti, anō i moe i a Hoterene Kawiti, ka puta mai mātou, ngā Hoterene, ā, engari te maha hoki o ngā hononga ki roto o Ngāti Hine, ki Hauraki, ki Waikato, Tainui hoki. Ka, ka pēhea ngā kōrero a, a Ngāti Hine? I te mea, ko tērā pātai nui, ehara i te mea pātai anō i te pātai nui ko te ko wai, mā wai rānei te Kīngitanga e ārahi. Engari ka pēhea ngā kaupapa kōrero ki ō whakaaro ka whakapuakina e Ngāti Hine ki runga i te marae ātea? Tāria te wā ka kite he aha ngā kōrero a Te Waihoroi. Ko ahau te kaiwaiata. Ā, engari a te Tūrei ka wānanga, ā, ngā, ngā iwi, ngā rangatira ā-iwi me te tatari ko wai ka tohu, ā, me te aroha ki a rātou, ā, te wānanga i tēnei take nui, anō ko wai te kīngi, kuini rānō, ā, me te mōhio ki a au, me taku kitenga, ā, he nui ngā pūkenga ki roto i te iwi o Waikato, ā, nō reira tērā pea he irāmutu, he, he tamaiti, he tamāhine rānō, ā, nō reira āe, ka tatari te, te motu whānui. I, i hui tahi, ehara i te mea e pātai tōrangapū, engari hui tahi koutou ngā kākāriki, kia Kīngi Tūheitia i roto i ngā marama nei, kōrerotia tērā kōrero i te Koroneihana. Nō reira, ko āu nei noho ngātahi, kōrero tahi ki te Kīngi, he aha ngā kōrero i puta, ka mutu i pēhea rawa Ērā kōrero i te wā i noho tahi ai kōrua ki te kōrero. Āe, he mīharo, ā, me tōna ngohengohe, ā, tōna ngāwari ki te whakapuaki whakaaro, ā, e pā ana ki te taiao, tētahi kaupapa matua i rongo ahau, ā, ōna āwangawanga ki te wai māori, anō, ā, ki te moana, ā, me tērā kaupapa o he whakaputanga moana nei, ā, me te taonga o te tohorā, ā, ko ētahi o ōna tohutohu, Ki, ki a mātou te rōpū kākāriki, ā, koutou o kākāriki, ā, me whai rautaki, me, me, me hanga he rautaki ki te awhi ahau, ā, me, me ngā tūmanako a te Kīngitanga ki te tiaki i te taiao. Nō reira, puta mai mātou ki runga i a Tūrangawaewae, ā, mō te poukai, anō ka hokihoki mai, ā, mō te Koroneihana. Ruhana e mihi ana, ā, tukuna koe kia haere ki te parakatihi i te waiata. Kua riro, kua riro mai pea, ā, pai ake. Engari e mihi ana, tēnā koe i whai wāhi mai koe ki a mātou. Tēnā koe, tēnā koe. Ko Huhana. ana Lyndon tērā, ko Ngāti Hine kua tae mai, me ngā iwi e pōī mai ana ki waho tonu o te marae o Tūrangawaewae. Te ae, te marae o te motu, te whakatinanatanga o tērā kōrero i te rā nei. Kei Ngāruawāhia tō mātou tangata o Aukaha Te Kawa Pāora e kōrero ana kia Hēmi Te Peeti, kia whakarongo ake tātou. Morena rā e te iwi kei konei kei taku taha, ko Hēmi Te Peeti, e te matua, ā, ko wai, ko wai tō ingoa nō whea koe? Ā, tēnā anō tāua, e te huanga, ko tōku ingoa ko Hēmi Te Peeti, he uri kāwaiheke nōku kārangarangatanga hapū o roto o Ngāti Takihiku, a Ngāti Whakatere, oti anō Ngāti Raukawa ki tai, Ngāti Raukawa te au ki te tonga. Pēhea ana te wairua, pēhea ana koutou ko tō ope i tēnei ata? Ā, e noho pouri ana mātou, Tō mātou ope o Ngāti Raukawa ki tai o te anō ngā karangatanga i roto i a mātou Ngāti Toa Rangatira. He mate ohorere tēnei ki a mātou te hinganga o tō mātou Kīngi Māori. Nā runga anō i te mōhio, kei roto i a mātou a Ngāti Whakatere te poukai e tūtū ana ia tau, ka eke pēnei mai a Tūheitia ki a mātou o te anō te kāhui ariki nui tonu, he rangi pouri rawa atu mō mātou o te wā kāinga, o te anō mō te motu katoa. Ā, he aha pea ō maumaharatanga o tō tātou Kīngi? Ā, he nui aku maumaharatanga mōna, otirā anō mō rāua tahi ko tōna whaea, i a Tātairangi-kāhu i ōna wā. He kaha nōna ki te manaaki i wā tātou taiohi, te hunga taiohi, e ngana ana te whakapakari i a rātou kia puawai ai ki te kawe i ngā kōrero, i ngā tikanga o tātou mātua tīpuna, me tana kaha hoki rā ki te tūwhera i tana ngākau ki te ao, kia kimi huarahi kia noho ngātahi ai ki taua kōrero i tapa iho ai tana tupuna, ko te ngira kuha ai te whero mā, te whero pango me te whero te miro mā. Nā, i reira i whakatakoto ai te whakaaro e Tūheitia ki roto i ngā waka katoa oti anō ki te ao katoa. Tino tangata tēnei, tō tātou Kīngi. I te pō i riro ai tō tātou Kīngi, i hikohiko te uira i papa te whatitiri i te rangi, ā, e ai ki ngā kōrero a Che Wilson, ā, te, te tiamana o te 12, ā, he tohu tērā, kia mataara te iwi. He aha ō whakaaro mō tēnā? Tika katoa mai tērā kōrero. Kia mataara tātou ko te iwi Māori. Ā, te āhuatanga o te hihiko e rarapa nei te pairangi. Te papa a te whatatiri, he tohu e whakaoho nei te wairua o te iwi Māori kia āta rite mai mō ngā tohu kei mua i tō tātou aroaro. Ana, i tauiratia tērā āhuatanga e tō tātou Kīngi i roto i ana koroneihana, oti anō i roto i wōna kōrero katoa ki tōna iwi o Tainui, oti anō ki te motu katoa. He tino tohu tērā. Ki a koe, he aha pea ngā, ngā tohu kei mua i tō tātou aroaro? Ū, ki taku mōhio he nui ngā tohu kei ō mātou aroaro. Ā, nā runga anō i te āhuatanga o te kāwanatanga i te wā iti nei. Ā, he nui ngā wero kei muri i a tāua ko te iwi Māori. Ā, tētahi o aua kōrero kia tāhaetia nā Tūheitia i kī mai, kia kotahi te iwi, ā, kia tū te mana motuhake, kia toitū te Tiriti, ērā kaupapa katoa. E ngana ana e ia ki te whakatangata mai ki roto i a tāua, kia kore ai tāua te Māori e hingāngā i ērā āhuatanga. Ki au nei, he nui rawa atu ngā tohu kai muri i ō tātou aroaro. Ko tō tātou Kīngi e kī ana te kōrero, ko ia te Kīngi o te Kotahitanga, ā, kua kotahi te iwi i tēnei wiki ki runga i a Tūrangawaewae Marae. Me pēhea tātou e kotahi, e pūmau tonu ki tērā kotahitanga? Me āta wānanga tātou, me noho tonu tātou ki te whai i ōna hiahia. Me whai kaupapa ki te whakatangata i ngā kupu a te Kīngi. Me kore e waiho mā te, mā te, mā te hau noa iho o ana kōrero e kawe, erangi me whakatangata mai tātou katoa, me noho tahi tātou ko ngā waka, me whakakotahi tātou ko ngā waka katoa ki te whakatau i ērā kōrero ōna. Tēnā koe e taku rangatira, Hēmi Te Peeti no Ngāti Whakatere, Ngāti Takihiku me Ngāti Raukawa Te Au ki te Tonga. Ka hoki atu ki a koutou. A kāti, kua mutu tēnei pāhotanga motuhake, tēnei pāhotanga whakahuihui mai i ngā pūkenga o te ao pāpāho Māori, a Te Ao Māori News, Te Karere, Irirangi Wātea Aukaha News, Tahu News, Te Reo o Te Uru, The Hui, Te Ao with Moana, Te Mata Reports, Tainui Live, me ngā reo irirangi Māori puta noa i te motu. Mehemea koe e hiahia ana ki te whakarongo, ki te mātakitaki i te whaikōrero a tēnā tahuri ki te whārangi pukamata o te Kīngitanga, me whakarongo tonu rānei koutou ki tō koutou reo irirangi Māori e kawe nei i te pāho mataora a ngā reo. o Tainui waka. Hoki mai anō koutou hei te ahiahi, hei te takiwa, tōna tikanga hei te takiwa o te tahi karaka, hei taua wā pāhotia anō e mātau ngā whakanekenekehanga mō te pōhiri tuarua i te rā tuatoru o te tangihanga mō Kīngi Tuheitia. Kāti, takoto tonu mai e te Kīngi te māhaurangi o tō whare, taro kau iho ka pari mai ngā waka o te motu ki tō papa, ki te tuku i ngā roimata ki a koe. Ngā tauwhirotanga a te wāhi ngaro ki runga, ki aku tau katoa. Tākiritū te kotahitanga. Tākiritū te mana motuhake. Tihei mauri ora. While we are currently facing a storm, there's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. The wind in our sails is kotahitanga. And with that, we will reach our destination. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. E te iwi Māori, I believe in our kotahitanga. I hope you do too. Pai mārire.